No peb tuaj, peb twb noj cuaj hlis xiab cuas na. Kwv tij phooj ywg kuj tsis muaj pes tsawg tus thiab, tsawg xwb noj. Tsis muaj neeg tuaj txob thiab mas nws ua nws si lawm rau ub rau no ntsis. Yog nag mas tuaj mas kuv ntsia ntxim kuj tau nag Hmoob Coob heev tab sis mas qhov ntau mas lawv cov kuam nyav mas Hmoob noj tas ntau tiag yog kuam nyav no. Ib pob kaum txheeb mas yog luj mas yeej ib kis ib kis os pob kaum txheeb. Lawv yuav heev os. Kuam dev lauj, qhov kuv teev os. No kuv pais ua si, muab txaj saw phob ntawd kiag los laib kuv tseem muab tso tom ntuj los no.